tenemos el audífono micrófono. Pues así me dijeron que era en la tienda. Pues me lo pongo. ¿Y esto dónde se conecta? Se conecta, creo que... Pues bueno, dejémoslo así. Y pues... Ay, y el micrófono está, creo que ¿es este? Sí, creo que es este, solo me falta conectarlo. Lo estoy desenrollando, ok. Espero que les haya gustado el video. Si les gustó, no se les olvide dar un like y suscribirse a mi canal. Bye.